acuerdas de ese día de las maderas del hermano Maxi? Esto es en vivo y en directo. Haciendo una fogata. No, llanta no, con esa. Es que llanta contamina mucho. Hasta el David echándole leña al fuego. Ay, no, pero leña, pura leña, no. No, ¿cómo se llama? Pero grábame a mí, que yo esté ahí en el fueguito, para que salga en el video. Trabajando. Ah, está bien calientito esto. Para acá porque va a aventar unos troncos. Voy a ir hasta allá. Ah. Ay, sí, quema, sí, está bueno, ¿eh? Y que no se caliente. Híjole, de veras. Ahí, Voy a traer mi bufanda. ahí está formando la garganta ahí. Esto es vida y no es otra cosa. Ja, ja, ja.